Aijja 29 tarík Októbor 2016 cónibaror hóbor. Mui Ru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Búslongor elaka Nakkendongor mazé arekbar zulúm goijjé militariye Ruáingaré. Mongdór doine dúnse hodé fara híyanor uggúa masum Ruáingaré bon goijjé ehón benakusúr gormane. ERC ye uggúa hórtal goijjé ehón Mongdór mazé Ruáingade zulúm gorédde híyanor uore. UN or torfóttu uggúa komicónar aibóu zibá Mongdót óiye dé mamalaré taakid goríbolla. Arkan Press Network Newsottú hóboror kúlasa. Búslongor elaka Nakkendong adde Lóuncongor Ruáinga ókkolóre cek goríbar báhana di Aikkafottú ekkán militari but accíl, yíanottú militari uiththé, aái baade arekbar ziyán 335 lombor militari theram asé, híbattú yó hodún militari loiyaré fara duniyar manúic dola goijjé, ziínoré cek gorá forer buli hoiyaré becá-becí saik ókkol goijjé. Honókkan golot cis nófa, nofaiyaré baade 40 zon foijjonto Ruáingaré becá-becí maradóra goijjé. Ar ítara zaibar cómot mazé háñt zon Ruáinga hé duní farattú ligil goi, ziínoré arekbar duwá basde tunor mazé eri diyé. Októboror 9 taríkor lóti Mongdúr mazé Bormá gormane Ruáinga ókkolóre zedún zulúm goijjé, ar zedún Ruáinga ókkolór jan fúrai félaiyé, mal fúrai félaiyé, ar górbari fúrai di hótom gorí félaiyé, yián ehón duniyar muúntu nozorot aiccé, yián ar cúpai rakí nofaré. Bormá gormane hámica añára hóraf maincóre tuaidde hítararé kessú nogorír, gór fúrai nodir, ar manúic ókkolóre nomarir, maiyafuain ókkolóre rep nogorír buli hoiyaré President rumottú zibá hotá niyalai dede, zouthé asé íte hámica huwát asé. Ehón duniyar muúntu ín nozorot aái baade UN or torfóttu Bormá gormanor uore becá-becí pecar ókkol foijjé. Yiánolla buliyaré UN zai nofaríleyó Rengunor mazé ziín bidecór safara ókkol asé, héçe Amerika lóti loi takriban 10cán decór safara ókkol ehón Mongdút óiye dé mamalar uore taakid goríbolla aibóu dé híyan zana giyé. Yar agottú yó komicónar uggúa aiccé, zibár mazé giyói dé háilla, zibá Arkanor Wongri asé híte yó accíl, ar NGO uggúa accíl, arek zon fúañti accíl. Hítara taakid gorí baade ódode zaiyaré golot boyan ókkol diyé goi. Ziyánoré Ruáinga ókkolóre añáráre kessú nózana, nófuna, ar hítara zulúm óito buliyaré tará añáráre nohoitó nohén hoiyaré endilla noiya báhana diyé. Ehón safara ókkol miliyaré aró hítarar fúañti NGO ókkol aró dhoóñr dhoóñr organizationor endilla nomainda ókkol kessú táibou ar midiya ókkol táibou. Ehón bicí zorurot óiye dé ze mamalagán Mongdúr mazé óiye yiánor fura detail cúruttu lóti ahéri fán zedún maiyafuain ókkolóre rep goijjé, ar zedún jan ókkol fúrai félaiyé, ar zedún mal ókkol fúrai félaiyé, ar zedún fara ókkol fúrai félaiyé, iínoré fottí uggúar farar Ruáinga ókkolé becá-becí hísab borabor ófan goríyaré, golot nófan goríyaré loiyaré rakíbolla buliyaré tamám duniyait asé dé Ruáinga ókkolóre dorhás goijjé ziyán hás gorí. Ehón Bormár mazé, Arkanor mazé, Mongdúr mazé mamala óiye dé yiánor uore Bormá gormane kessú cal ókkol solaibóu ziín yar agottú solaiyé. Hé cal híyan mozlum ókkolór muúntu aiyaré ze zulúmman goijjé yiánoré cúpai félaibólla buliyaré Bormá gormane kessú héndilla manúic ókkol banaibóu ziínor zoriya goijjé dé zulúmoré cúpai félaibóu. Yiánottú mozlum ókkol ziín ehón masum ókkol zinda asé, hítara yar agottú becá-becí musibotor sámna ókkol goijjé ar zulúm ókkol cóiye. E zulúm iín cói baade laásottú ekkán din aiccé ziyánottú zedún zulúm goijjé edún duniyar muúntu aníbolla buliyaré onorá awaz, onorár hímmot, onorár zedún niki taakot ókkol asé, iín beggúlun moukar ottór mazé estemal goríbolla buliyaré endilla zetará Ruáingar kanunoré buzér ítara dorhás goijjé, yiánoré onoráttu becá-becí dilor sáñte, etminanor sáñte, hímmotor sáñte, endilla muúntu aiyaré dhairek hoó foribóu, zodi nohóde óile zedún cis goijjé, iín beggúlun cufi zaibogói, kessú nogoré dé híyan yar agor dóilla ódode muúntu aibóu, yiánoré becá-becí hímmotor sáñte hoibálla buliyaré dorhás goijjé. Ehón Arkanor mazé hás gorí Mongdur uttore gorédde zulúm Bormá goórmene, militariye yíanor uore dec bidecór mazé asé dé Ruáingga ókkolé becá-becí kucíc gorér ar hórtal gorí duniyair muúntu gorédde zulúm yíanor uore aníbolla bóliyaré héndilla giyóde háilla cúkkurbare European Rohingya Council, ERC yó uggúa bicí dhoóñr hórtal goijjé. Hórtalor mazé Ruáinggare zulúm gorédde yían tará buzáiye ar ítara ze sissín goijjé yían bicí successful óiye dé yíano dahá giyé. Mongdór doine Rasidongor elaka Dúnsofara hoóde fara híanottú biínnar thaimor mazé tin zon Ruáinggare mítinot zaa forer bóli hoiyaré gáñthittu dhaikké. Dhaki baade hítararé hotún baade héttu dui zonoré edi félaiyé. Ar uggúa zibá janab mastor Ayub sáb asé, íbaré ar abbar Cítabur ikkár gáñthir mazé zaa forer hoói héçe ainné, híanttú abbar Merular gáñthir mazé ainné, ehón Mongdú foijjonto foóñsai diyé, ziyánolla Dúnsofarat asé dé Ruáingga ókkol becá-becí perecanot asé, ar tamám duniyait asé dé Ruáingga ókkolóre mastor Ayub sábolla dua goríbolla dorhás goijjé, ze manúiccúa farar mazé nái dé, ehón farar mazé oinno manúic asé dé híine foijjonto dhorar ar becá-becí afsús gorér ze hókumote ehón Bormá goórmene hás gorí manúic ókkolóre cuni-cuniyaré gólai felédde yíanor mazé hían óibo bóliyaré becá-becí afsús gorér ar duar dorhás goijjé. Héndilla aijja Kullúm hoóde fara híanor mazé militari góliyaré becá-becí sáik ókkol goijjé, maincóre mara-dóra goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.